Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyang ka meulangkah bak dakwah nyoe, aneuk muda, ureueng tuha, teungku-teungku syik gampông, pak keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, seumadum nyang kamoe hadapi, nyang ka neujak di bak dakwah nyoe. Nyoe akan tapeugah, ureueng nyang ka neulangkah bak dakwah nyoe neuduek di dalam, bèk na nyang dong i luwa. Jalan gob meuteuk meusalah ngon tanyoe. Nyan kon jalan ayah tanyoe peugöt. Jinoe ramé that aneuk inong ngon agam. Nyang ka aneuk inong jitôk leubeh keutat bak brat that. Aneuk inong bak brat that jitôk leubeh keutat. Ka neujak bak jalan deungon agam. Maka neujak bak jalan di silong nyan. Jadi aneuk inong jijak bak jalan, jitôk leubeh keutat. Jinoe ka ramé that ureueng pungo. Gara-gara aneuk inong sôk leubeh keutat. Aduh, garap meusaboh gampông jitôk leubeh keutat. Meusaboh keucamatan garap na leubeh keutat. Tapi rata-rata jinoe bak jalan, leubeh keutat banmandum jitôk. Hana lé nyang sôk rok. Nyang na sôk rok sidroe-droe peupeurumoh teungku, peupeurumoh teungku imum. Nyang leubeh keutat pha teutab beubesot. Pha teupat meusapat leubeh keutat beubesot haré lé. Meunyoe rayeuk pha leubeh beukah langsong. Nyan meunyoe beukah leubeh, ka hék nyan tapeubeuet. Dan ureueng agam jinoe ka le sibok, sibok ngon buet seumbahyang ka tinggai. Aléh boh pakon sibok ngon buet seumbahyang ka tinggai. Meunyoe tanyoe hanjeuet meunan meunyoe tanyoe. Meunyoe tinggai buet nyan, meunyoe tinggai seumbahyang nyan, cukôp desya tanyoe. Daripada tinggai seumbahyang, leubeh mangat tinggai keureuja. Aneuk miet jinoe ka geubloe HP saboh-saboh lé ayah. Ngon jak-jak bak wifi bèk ipeukacok ayah. Ayah tinggai peujabu lakèe péng jak bloe HP. Geubloe HP saboh-saboh, nyak jak jak wifi nyak bèk ipeukaco-kaco lé. Geubloe HP saboh-saboh, nyak bèk ipeukaco lé ayah. Jinoe le that ka teungku-teungku mandum, teungku-teungku mandum ladôm teungku pura-pura. Jinoe lam haba peugöt, nyoe gara-gara cuke limong.